Phasala Agulini Tulsiboti Girls School o salnwi romwi 52 BC State Children Science Exhibition songchajakha. A salni exhibition o phai manjak phaikha Mayor eba MLA Deepak Majumdar, Rwngtang Bedekni Secretary Revel Hemanta Kumar, School Education ni Director NC Sharma, NCERT New Delhi ni Doctor CV Shyamaroy, NCERT ni Director Elda rokno khobwi kubuni adong songrok. A salni pandao kok narwknani thangwi Mayor eba MLA Deepak Majumdar sakha, o exhibition participate khalainai jotono no sokat rwui man glak, phiyaba borok belai kheno naithothok khlaiwi presentation khlaikha, abono borokni jotoni sai kotor sinimung. এবং সেমিনারের বিষয়বস্তু হচ্ছে স্বাস্থ্য এবং দীর্ঘস্থায়ী ভবিষ্যতের জন্য মিলেট। এবং দুটি বিষয়ের ওপর কে সামনে রেখে এই 52তম বাল বৈজ্ঞানিক প্রদর্শনী অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। আমার বিশ্বাস এবং প্রত্যাশা এবং ধারণা, এই সেমিনারে যারা অংশগ্রহণ করবে বা যে বিষয়বস্তু থাকবে এবং আলোচনায় যারা বিষয়বস্তু উপস্থাপন করবেন, তার থেকে যারা আমাদের স্টুডেন্টরা অনেকটাই এক্ষেত্রে সমৃদ্ধ হবে। বিজ্ঞান প্রদর্শনী হচ্ছে আমাদের কল্পনা এবং সৃজনশীলতার সঙ্গে বাস্তব অভিজ্ঞতার মেলবন্ধন ঘটানোর একটি বিশেষ মঞ্চ। Salnwini a exhibition cha sal jora cholinai tei cha salo scientific seminar songchajaknai. Aboni logio quiz competition bo songchajaknai. Bureau Report, Kokkhorang.